A ngandammi Khrihfabu kong ah khi Mark Dever timi Capitol Hill Baptist Church i pastor pa nih a dammi Khrihfabu kan ti tikah hin Khrihfabu hi sualnak kop lo rumropi in a um lai i tinak cu a si ruam lo minung kan si caah khan sihmanhsehlaw pumsa duhnak kha hrial aa zuam peng lai cun sualnak phunkip kha hrial khawh tei khawh aa zuam lai i cun Pathian duhnak kha zeidah a si ti kha Baibal cawnpiak ning tein khan a kawl pengmi kha a si lai ti. Le Khrihfabu kha ma ti khin si lai ka ti tikah hin Khrihfabu ah cun nangmah keimah zumtu pawl kha a member mi kha a biapi bik cu kha tuah dingmi kha kan si. Kan pumsa duhnak a kaltak dingmi, sualnak phunkip kha hrial aa zuammi, Pathian cawnpiak ning, Baibal cawnpiak ning tein Pathian duhnak kha zeidah a si ti a kawl pengmi zumtu kan si lai. Vawlei a si caah khan kan chamhbau tawn lai, kan tluril tawn lai, Bawipa kan i bochan lai, kan tho ṭhan lai. Cuticun a ummi kha kan si i a tlam a tling taktakmi ti cu vancung khua kan phak tik lawngah khan a si te lai timi kha ka Dever timi pa nih hin a rak chimmi bia kha kan thinlung ah um cio seh law cuti si kan dam ahcun Khrihfabu hi harnak kan tong ti lai lo maw kan si ti lai lo maw meeting tik zong ah hin kan thin ha hung ti lai lo maw ti kha a si lo kan thin hung ko lai nain thinhun zia kan thiam lai ti tu kha a si deuh kan i si lai nain kan i ngaithiam ṭhan lai tinak kha si. Mah lo ah khin cun a dam taktakmi timi kha zawt lo rumropi in khan a um lai timi kha cu a si lem lo ee ti kha si. Mah kha sual ralṭhatnak tuah hman lo in khan mi chambau kan si nain Bawipa tlamtlinnak kan hrawm caah khan tlamtling tu Bawipa Pathian nih a kan zoh ti kha a theology si timi te khi vun chim ka vun duhmi si kan vun nek vun ka nek piak law i mah khi a fiang lo ngai i Khrihfabu timi hi Greek holh thiammi nih ecclesia timi in an lak mi si ti an ti ek timi cu a dang tein timi khi si Kalio timi cu kawh auhmi ti si. Cucaah Khrihfa bu Khrihfa church tiah min an rak sak tikah hin Khrihfabu kha ecclesia tiah an ti caah a dang tein kawh auhmi an si timi kha a biafang ning in khan kan hmuh khawhmi kha a si. I cu a dang tein kawh auhmi kan si hnawhchan kha zeidah a si ti kha a biapi ngaingaimi si. Mah hi biafang hi khoika in dah a rak chuah tiah cun Biakam Hlun chungah khin Hebrew holh thiammi nih kahol timi G A L G A H A L timi kahol timi khan a rami si ti si. Kahol timi cu Pathian mi hna Pathian a bochanmi hna, Pathian a zummi hna kha a bu tein an i pum tawn i Pathian kha an thangṭhat i thla an camṭi i Baibal an cawngṭi i mah hna pawl kha ka hal tiah an ti hna i mah cucu Biakam Thar chan Jesuh chan a hun phak tikah zumtu an hung chuak i Jerusalem Khrihfabu te hna kha a hung um i Antioch khua te hna ah Khrihfa timi min kha an rak put i cuti i hmunkhat te ah Jesuh a zummi aa pum i Pathian a thangṭhat ṭimi le hmunkhat te ah thla a cam ṭimi le Pathian bia a cawng ṭimi hna pawl kha ecclesia tiah an rak auh. Hmasa ahcun mah hna pawl kha aa pummi bu an si caah assembly aa pummi bu ti khan an ti hna i tlawmpal a hun rauh tikah cun Paul te hna chan ah khan cun mah hna pawl kha ecclesia tiah min an bunhmi hna kha si. A sullam cu annih pawl cu vawlei a zum lomi hna lak khan Jesuh Khrih an zumhnak thawngin hmunkhat te ah an i pumṭi i Pathian an thangṭhatṭi i an cawngṭi i thla an camṭi i nun an i hrawm timi kha an hmuh tikah khan ecclesia tiah an auh hna. Mah cucu ecclesia timi cu a dang tein kawh auhmi kan si tinak kha a sullam a si ti kha a si. Un kan next piak law. Next rih ko. Mah khi Mark dal hnih caang 17 ta si i a cung i khi. Jesuh Khrih nih in sualnak ka ngei lo tiah aa ruatmi hna kawh awkah ka rat ṭung lo. Misual mi kan si tiah aa hngalmi hna kawh awkah pei ka rat ko cu tiah a ti. Jesuh Khrih vawlei ah a rat chan cu misual mi hna kawh awk a si. Le cucaah cun nihin ni ah hin zumlotu paohpaoh hi Baibal mit ahcun misual kan si i vawlei ah a um rih ko mi kan si. Mah vialte kha a dang tein Jesuh in Bawipa Pathian nih a kan auh. Vailamtahnak ah nunnak a pek i nan zumh ahcun nan nung lai tiah kawh kan si i cuticun Pathian fanu fapa ah kan cang i Pathian hawi ah kan cang i hmunkhat te ah mah ti i Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa si tiah a cohlangmi vialte nih khan hmunkhat te ah kan i pum i bu kan ser i mah kha Khrihfabu ti si timi kha hika ah hin a chim duhmi kha si. Cucaah nan thinlung te cinken uh ti ka duhmi cu na min ho dah si tiah zumtu pakhat na dirhmun in na min ho dah si tiah an in hal ahcun kei cu a dang tein kawhmi ka si ti kha na min a si ti kha i hngat tha. Khrihfabu ti khi ZBC a biapi tuk lo, CEBC a biapi tuk lo, a dang tein kawh na sinak tu kha nak theih ding kha na min si. Cucaah min aa hngal lomi pawl khi mah hngal lo ti si le mah hngal lo ti hi a pawi ngaimi si. Zeidah ka si ti kan hngalh lo ruangah hin kan dirhmun hi a pawi tawn le pastor te hi kan van ṭhat deuhnak cu pastor kan sinak te nih hin a kan tlaih ve cu. Zeimati te tal cun zapi nak cun sumṭhennak i ralrinnak kan ngeihmi cu kan min te kha si cu. A dang te ka awkmi ka si ti na theih i na min naa hngalh ahcun vai na nun kha a dik thluahmah ko lai. Cucaah a tanglei i khi kan vun zoh hna lai i zeicahdah kawh kan si? Baibal nih fiang tein a kan chimhmi cu amah Jesuh Khrih ta si dingah kawh kan si. Efesa dal khat caang li kan rel tikah van le vawlei zeizong vialte a ser hlan hin Jesuh Khrih thawngin amah ta si dingah Pathian nih a kan timh. Bawipa min thangṭha ko seh. Nihin hla kan sakmi ah khan dawt nih a ka cawi, ka pianthar ruang zong a si lo, ka zumh khawh ruang zong a si lo, na zumh hlan hrimhrim ah an khamh cang, na zumh hlan ah an dawt cang. Mah na zumhmi Mah an dawtnak a liannganmi zeihmanh na si hlan i an dawtmi na hngalhnak kha na zumhnak in na cohlan tikah khan Pathian fa nai cang tinak kha si le nihin hi zeicahdah a kan kawh tiah cun Pathian nih hin amah ta si dingah a kan kawhmi si. Mah kha Korin cakuat pakhatnak dal ruk cang hlei kua na rel se cun nannih cu nanmah ta nan si lo, aman in cawkmi nan si, Bawipa ta nan si. Cucaah nan pum kha Bawipa sunparnak caah hmang u ti si cang. Cun nihin hi Khrihfa kan sinak hrimhrim ah hin a dangte kawhmi kan si cang caah hin zeicahdah an kawh? Amah fa si dingah. Amah fa na si, amah ta na si cang caah nangmah ta na si ti lo, na pum kha na duh paoh in hman ding si ti lo, Bawipa duh ning in hman ding si ti a fiang tuk. Kan min kan fian bak ah hin kan nun ah cawnpiaktu kan ngei colh i cucu kan nun lamhruaitu si tikah Khrihfa puitling kan sinak a biapi tuk ti kha a si i zeicahdah kawh kan si? Amah ta si dingah atu hi Bawipa ta na si cang, nangmah ta na si ti lo ti kha fiang tein tuzing ah i thei law ti kha a kan cawnpiak duhmi cu si. A pahnihnak ah Satan sal sinak in luatter i amah Khrih sal ah canter awkah Korin cakuat pakhatnak dal sarih caang 22 khi nan rel si si ahcun mah kha fiang tein nan hmuh lai. Nihin hi hlan la cun Satan sal, sualnak sal nan rak si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih an kawh hna caah miluat nan si cang. Cuti Satan sin in miluat nan sinak cu amah Khrih sal si awkah khan a si tiah fiang tein a chim caah hin nihin hi hla kan sakmi nih khan kan cawnpiak. Miluat kan si, Jesuh thawngin miluat kan si. Na luatnak kha na duhnak sual tuahnak ah hman kha si loin Jesuh nawlngaihnak ding le Jesuh sal si ding ah kawh na si kha fiang tuk in Baibal nih kan cawnpiak caah hin nihin ni ah hin na min hrimhrim kha kawhmi na si cang. Zeicaah? Amah Khrih sal si ding ah Cucaah Khrih sal na si ahcun Jesuh cu na bawi si. Mi tampi nih an kan chimh tawn, Jesuh hi khamhtu lawng ah i lak hlah, na bawi ah i lak ti hi si. Cucaah nihin a biapi tukmi cu Jesuh cu kan bawi a si ti hi a biapi tukmi si. Mah Jesuh kan Bawipa nih kan nun uk i lam a hruai ahcun zumtu kan nunnak cu dik lo khawh si lo ti kha a si. A pathumnak ah hin muihnak chungin Khrih nih amah ceunak chungah an kawh hna. Thil khuaruahhar a liannganmi nan caah tuahmi thanh awkah khan an kawh hna ti. Muihnak chungin amah Khrih ceunak chungah an kawh hna. Cucaah Efesa chung i kan hmuhmi cu nannih cu muihnak chungah nan um awk si ti lo. Ceunak chungah nan um awk a si cang ti kha a si i Rom dal 13 te hna zong khin nan i hngilh awk si ti lo tu cu khua dei cang i chun ceu bantukin nan um awk si cang ti kha a kan cawnpiakmi kha kan hmuh. Muihnak nih a langhtermi cu sualnak, palhnak, buainak, hnanawhnak, rithainak, pumsa duhnak khi muihnak tiah Baibal nih timi si. Ceunak tiah timi cu Efesa chung kha rel u law dinnak, dawtnak, daihnak, i remnak, ngaihthiamnak te hna kha ceunak ti si. Cucaah nihin hi kannih cu muihnak chungah ummi kan si ti lo. Khrihfabu ti min kan put cangka in ceunak fa kan si cang caah ceunak fa bantukin a nung ding ka si ti cu kan min kan i theihnak in a fiang tuk. Cucaah zeicahdah kawh na si? Muihnak chungin atu cu ceunak chungah ka kawh cang i atu hi muihnak chungah ka um ti lo, ceunak chungah ka um ti kha i thei law ti khi Khrihfabu a sullam a si ti kha vun fianter ka duh. Cun a palinak ah hin Pathian mithiang si awkah kawh kan si. Peter cakuat chungah cun Pathian nih ka thian bantuk nan thiang ve lai ti ti si. Mah he lungthin thiannak zong kha ai tel ve. Mathai dal nga cang ruk chungah lungthin a thiangmi nih Pathian kha an hmuh. Pum lei lenglei thiannak zong a biapi ve bantukin chunglei lungthin thiannak zong kha a biapi ve tukmi kha si i nihin ni ah hin Jesuh Khrih nih a kan kawh i amah kan zumh i kan bawi a si hnu ah hin Thiang Thlarau in chunglei in kan thinlung kan ruahnak vialte a dih umnak in a kan thlenpiak i amah thinlung kha a kan hlanh. Mah cu Filipi dal hnih caang nganak i nan lungput ning cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput ning kha siseh ti kha si cang. Cucaah nihin hi hlan ahcun mihring lung ka rak put nain Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin Khrih lungthin put kha ka nunnak ah pek ka si ve cang. Le cucaah ka thinlung ah hin lungthiannak kha a rat awk a si. Mi lungthiang na si ahcun Pathian na hmuh khawh peng lai. Lungthian lo ahcun Pathian hmuh khawh si lo ti kha Baibal nih kan cawnpiak. Un ka next piak u law. Mi tlaitu dingah ser kan si. Sa David nih mah uar ngaimi si. Zultu ser rian. Le nihin hi kanmah vialte zultu ser rian a ṭuan ding kan si cang i zultu lawnglawng kan si ding si ti lo, zultu ser rian a ṭuan ding kan si. Kan dihlak hi Mission Sunday paoh kan chimmi cu kan dihlak hi evangelist kan si, kan dihlak hi missionary kan si ti kha si. A si ahcun kan au lai, thawngṭha bia kha kan chim lai, ramkip ah kan kal dih lai maw? Kan kal kho lai lo. Tabawa zong ciah lo, sihmanhsehlaw na thlacamnak in na kal lai, na pekchanhnak na kal lai. Cun a phunphun in thazaang chuah khawh si timi kha si. Cucaah nihin ni ah hin kawh sawsawh in kan ko lo. Jesuh nih ngatlai pawl kha rak ka zul u tiah ti ti hna ah hin atu cu nga nan tlaih, minung tlaitu kan ser cang hna lai ti. Zeicahdah an kawh hna? Mitlaitu dingah kan kawh. Hmaizarh hi Mission Sunday si lai tiah an kan ti, cabawm an kan phawt. Fang nga fang hra duada rak thla hlah. Mi tlaih taktak na duh ahcun uak deuhmi kha rak cawk. Rak thlah. Mu, mah kha kha. Zakhat, zahnih, zathum, thongkhat zong rak thla ko. Mah kha Bawipa nih kan fialmi si, na min hrimhrim a si. Mah cun na theih lo ahcun mah hngal lo na si sual lai ti khi a kan cawnpiakmi a si ti kha ka vun chim duh i a donghnak ahcun a sunparnak i hrawm dingah khuaruahhar si. Pathian nih hin a kan kawh tikah hin a sunparnak hrawmh a kan duh. Nangmah keimah mihring fa zeihmanh a si lomi nawncek lak le leidip lak i ummi a sual a palh komi hi a dawtnak in a kan cawi i a sunparnak hrawmh a kan duhtu le a kan hrawmhtu Bawipa a si. Keimah te hna atu nan pastor te pawl hi hnulei kan bo ah video in in piah hna usih law kan thawngṭha chim zong nan ngai kho lai lo. Jesuh dawtnak a vel a thuk a ngan tukmi thawng in nihin ni ah hin a sunparnak a kan hrawmh i kei hna Bawipa nih a sunparnak a hrawmhnak kong he tette khan ning law zarh thum khan lai ZBC hmang in Bawipa nih a sunparnak a ka hrawmhmi hi a tam tuk. Nanmah hnuk ka ding, nanmah hmul in Bawipa nih a ka cawm i kum riat nan sinah ka um hi ka hei ruah tikah hin Bawipa nih sunparnak a ka hrawmh. Nanmah hmang in hnuk a ka dinh, nangmah hmang in a ka cawm tiin khan ka ruah caah Bawipa hi a ṭha tuk. An kawm hi kawh sawsawh si lo, amah sunparnak hrawmh awk a si. Ra, Bawipa sinah ra, Bawipa i bek, Bawipa kha na Bawipa i lak i cohlan. Cuticun amah ta na si kha thei law a sunparnak caah thluachuah an pekmi hman khawh i zuam. Mah cu Khrihfabu a sullam si ti hi nihin chun ah vun chim ka vun duhmi si. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh.